Bravo. To je sva. Dođi. Sedi. Sedi. Bravo. Ej, donesi pivo, gazdi. Ajde. I donesi Jelenu. Ajde, dožednio sam malo. Ajde. Donesi pivo. Bravo. Donesi Jelenka. Bravo. Bravo. Evo. Bravo. Neka glupa pravila u crnom me zavila. Halo, jel čuješ? Nemoj da psuješ, nemoj da pljuješ pogodu. Kad okolinu zagađuješ i truješ, obavezno povuci vodu. Postoje pravila, pravila, da bi me udavila ili kičmu savila i skroz ošašavila. Neka glupa pravila u crnom me zavila. Nezaposlenima strogo zabranjen pristup na gradilište. Kažnjivo je pušenje u kretanju, kažnjivo je pušenje u kretanju. Ne govori naravno majmune. Zucanja.